Yo, welkom terug bij de Wild and Paul Reaction Channel, maasakkennis! Hoe's dingen? Yo, die was like, die ene was een comment. Mijn, so shout-out, mijn shotters. Wat ons wachten nou nog voor First Day Out featuring Luda G en Young OG. Nou, mijn bro, koos doen hij move, man. Kijk, die ene ding is, baie dankie voor die nieuwe subscribers. En baie dankie voor jullie comments en jullie likes, yo. Het wacht, het Kalte Gang ook zo'n move gehad, hè? Of vang ik het tokkie? Kom eens kijken, ik denk ik het ook zo. Oeh, nee, Kalte Gang se een was in a minute freestyle. Die ene is First Day Out freestyle. Oké. Ik hoop het is een freestyle ons. Maar, anyway, ons doen die move. Luda. Is hij, wat is die zijn naam? Is die, het klinkt zo Kanye West doen, hè? Is ik verkeerd of is ik, ja, 7 me in de comments. OG. Hulle na gehoor van Oos, man. Ja. Ik het gister gepraat samen Yang op je phone. Het gewys, ik moet drop, ik moet blij in die dom. Sasa pik ik roek gelijk soos Jacapone. Gee je fok om hoe die rippers, want ik zit dan op je troon. Op mijn first day, auto zoek ik alles weer loon. Aan mijn broers en Vito, allemaal unknown. Als ik zak zoek ik diamonds op mijn tombstones. Laat mijn ijs soos een pijn. Kijk, jullie moet niet goed jokes maken, nie, man. Luda G says, maar kijk, ik zit op mijn troon. Hulle na gehoor van Oos, man. Ja. Ik het gister gepraat samen Yang op je phone. Het gewys, ik moet drop, ik moet blij in die dom. Sasa pik ik roek gelijk soos Jacapone. Gee je fok om hoe die rippers, want ik zit dan op je troon. Op mijn first day, auto zoek ik alles weer loon. Aan mijn broers en Vito, allemaal unknown. Als ik zak zoek ik diamonds op mijn tombstones. Laat mijn ijs soos een pirate, alles toetoon. Krijg diggen van kleins af, tuig to the bone. Sien op die Oeh, wacht. Als ik wat? toetoon. Krijg diggen van kleins af, tuig. Oeh, sorry. En Vito, allemaal unknown. Als ik zak zoek ik diamonds op mijn tombstones. Laat mijn ijs soos een pirate, alles toetoon. Krijg diggen van kleins af, tuig to the bone. Sien op Slaat me iets als een pirate, alles two-tone. Is het dat wat hij zei daar zo? Nee, shout-out Luda G, man. in mijn scope en een white picture nose. Ik flip een brick, word die wiskap maak ik ook. En het kan je nou, niggas zo en zo. Zakkers vol van die dough. Kijk, daar is een kwaai lijn, hè. Wat hij zei is like jullie weet mos wat ze brick. Zoals hij move, né? Maar wat Luda G bedoel daarmee is, elke song wat hij maakt, en elke song wat hij record, daar is een brick. En as hy die ding release en het slat het oor die Weskaap, dan maak hy nou gauw vinnig een paar rand. Of een paar Madibas. As nou wat hy dit doen. Ik flip een brick, word die wiskap maak ik ook. En het kan je nou, niggas zo en zo. Zakkers vol van die dough. En hy kan bedoel ook, né? Hy slaat nou een brick oor die Weskaap. En dan kan hy like, ek slaat een brick oor die Weskaap en maak ek nou 100k. Dat kan views ook wees vir een song wat hy upload op YouTube ook, you know? Maar dit wys net, hy hoef nie nog sous te gaan doen nie, hy sit net numbers uit. Nah, shout-out Luda G, man. Die project strip ik aan een condo. Ik was fok alleen, ik aan het tondo. Nigga toets mijn pitch en ons doen een Rico. En een sprint of in, of een fucking Vito. Flap bridge heel dag, 1 op 1 af. Hou die stick op mijn jap, automatic 40. Wie zo hoeveel fucking deals doen ons nou in 1 dag. Drop een hit op die beach, I can make a bag in 17 ways. One for the family and one for the J's. I do it for the Rocklands, I do it for the plane. When I get my first money, I'ma buy a plain Jane. I cut up the ganja and fill up the leather. OG and Luda, we chase the Mandelas. I pick up the phone and he tell me, my brother, do you know that we will be rich till forever? I come from the flats, but I'm lamin in Gucci. B.I.G. and I'm feeling so juicy. Luda G, hey, god, jy met the Uzi. Met B.I.G. and I'm feeling so juicy. Shout out Young OG CPT. As ek nie mistake, Young OG CPT klink amper soos Youngstoner. Onthou, is hier 'n jab wat ek gooi of wat so ewe nie, dat klink maar net vir my so, maar
Die man het baas hiermee, bro. Ek moet nog weer terug gaan. Hier zo. eendag drop 'n hit op die beats, I can make a bag in 17 ways. One for the family and one for the J's. I do it for the Rocklands, I do it for the plane. When I get my first money, I'ma buy a plain Jane. I cut up the guns and fill up the lid. Lyk my, Lura G en Young OG is drug dealers hiermee, bro. Wat gaan die aan? Maar ek verstaan die way hoe hulle gedink het om die song te skryf, of om die raps of hulle verses te skryf, soos Lura ook gesê het, hy sal 'n briek gooi in die hele Weskaap, maak jy nou gou vinnig 100k. Dit beteken song, soos ek gesê het vroeër. Young OG dieselfde. Hy kan hy sny sy brieks op, soos sy songs sny hy op, en dan maak hy geld vir die familie, en hy maak nog geld om vir hom net Jordans te koop. Nou, shout out Owens, man. The OG and Luda, we chase the Mandelas. I pick up the phone and he tell me, my brother, do you know that we will be rich till forever? I come from the flats, but I'm lamin in Gucci. B.I.G. and I'm feeling so juicy. Luda G, hey, God, damn it. Weet julle wat, dis 'n kwaai mentality wat Luda G het, you know, hy sê sommer vir Young OG, kyk jy my bro, we will be rich forever. Van die ding wat ons doen, die ding gaan vir ons, hy Mandelas inbring. And I'm feeling so juicy. Luda G, hey, God, jy met 'n Uzi. Met 4 kinders binne 'n jacuzzi. I'm on my own as 'n buite. Hulle dink dat hulle street fighters. Hulle sê sy is reg en ek chase. And I bring the flames with no lighter. It's easy to hustle, oh bro, it's not physics. Make like a diet while I'm writing my lyrics. Runs in the blood and I keep up the legacy. This shit here is Scarlet Supremacy. Dis 'n man koud dien en make-up gooi nog in. Gister gespin met my beats in die Rocklands. Ski mees koop my gefriet soos 'n goblin. Straight out of pomp en my beats sit 'n pas met 'n glokken. Luda look by die bank met 'n blokken. Dis 'n E36 Dolphin. Wat my beats is insit. Ja, Luda G nou wil sê, hy loop by die bank in met 'n Glock. Ek weet as die waar nie, ek weet is net fiction wat hulle rap. Luda look by die bank met 'n blokken. Dis 'n E36 Dolphin. Wat my beats is insit voorin. Bring gou die Mickey lewe en ek laat 'n storm. Scarlet Supremacy. Mix jy my mat en my Hennessy. As net sien jy white tea in 'n memory. Doen die kak vir my bloed en my family. Ek vat al die shows. Voel soos Weezy, hy kyk in die Holly Grove. Beats is tyd om te walk, man sit aan die stove. Tot ek vrek kan ek represent al die coats. Tot die einde toe beats is nooit val Ek die is die coats. enigste Engelse goat. Sexy light, die maak die kinders benoud. Fok met my, jy maak die grootste fout. In my mond is 'n moerse bout. Laat my nie trip met die hele sabenders. Elke maand is dit fucking December. In my mond is 'n moerse bout. Laat my nie trip met die hele sabenders. Sorry. De Engelse goat, sexy light, die maak die kinders benoud. Fok met my, jy maak die grootste fout. In my mond is 'n moerse bout. Laat my nie In my mond is 'n moerse bout. Het hy like grills in sy mond in? Of hoe? Of wat bedoel hy met in my mond is 'n moerse bout? Sê vir my in die comments, man. Of Young OG sê, Young OG, CPT, jy kan ook self comment. En vir my verduidelik wat jy bedoel met in my mond is 'n moerse bout. In my mond is 'n moerse bout. Laat my nie trip met die hele sabenders. Elke maand is dit fucking December. Van niks 'n Jamaican. You say I'm a fart, but you are mistaken. Now cause I don't need bacon. They know that I'm taken. My cake no for Satan. I know that I'm bossy and fragrant, but I am not vacant. And when I land in peril, I take you off of your kettle. Just for me to prove a point. Smoking on a joint. When I'm done with you, you gonna need some ointment for that goiter. My honde friet jou op soos 'n oyster. Cause when they see food, they get enjoyment. And when you talk with me, you need appointments. I just Daai is kwaai, nou, wat hy gedoen het met die oyster. Because when you see food, like seafood, like fish and chips and blah blah blah, but also when you see food, my honde wanneer hulle kos sien, maar is ook like, in Afrikaans klink dit actually dom, see kos, maar as jy dit in Engels sê, when my dog see food, hy het like, die is kwaai my broer man, hy shout out, Young OG my broer man, hy het die oyster lyn gebruik om te sê, hey man, wacht, laat ek vir julle, vang man, nee man, wie is met my man? Jo, hy is 'n kwaai lyn. goiter, my honde friet jou op soos 'n oyster. Cause when they see food, they get enjoyment. And when you talk with me, you need appointments. Jy sien, my honde friet jou op, and then, because
when they, wag. My wanna friet jou op. Soos 'n oyster, my wanna friet jou op soos 'n oyster, cause when they see food. I shout out young OG, man. I just kill that shit like deployments. I make your blood red like it's Valentine's. You gon' touch this like hammer time, and I'm still shouting free Palestine. Jou kind moet nou op aan my dink. Sy weet nie dat ek is dangerous. My manskap se laser is stainless, en sy fans must leave you brainless, and I'm done. Oh, dis ook 'n kwaai lyn, hè. Wag hier so. Palestine. Jou kind moet nou op aan my dink. Sy weet nie dat ek is dangerous. My manskap se laser is stainless, en sy fans must leave you brainless, and I'm done. Wait. You up soos 'n oyster, cause when they see food they get enjoyment, and when you talk with me you need appointments. I just kill that shit like deployments. I make your blood red like it's Valentine. I just kill that shit like deployments. Ek dink die video gaan 'n klein bietjie langer wees as my noodwendige as al my ander video's, sorry. Ja. Deployments. I make your blood red like it's Valentines. I need appointments. I just kill that shit like deployments. I just kill that shit like deployments. Bedoelende, julle weet mos as die army manne like deployed word na ander lande toe. Jy's nooit, jy weet nie of hy weer ou gaan sien nie, want is dangerous mos dan. Nah. I make your blood red like it's Valentine's. You gon' touch this like hammer time, and I'm still shouting free Palestine. Jou kind moet nou op aan my dink. Sy weet nie dat ek is dangerous. My manskap se laser is stainless, en sy fans must leave you brainless, and I'm done. Yo, die Mr. Schemas, get dan nou net sommer hier verskyn. Nou kykie. Ja. Boy. Nice shout out, Luda G, shout out Young OG CPT, en dan ook shout out die comment Mainshotter, Mainshotter, nee my bro, dankie vir die, ek het die enjoy. Jo, die ouens het basie in my bro. Nou wie's die Mr. Ski Mask? Shoot your shot. Kyk jy my bro, die ouens gooi subliminal. Dis is vir met wie ever hulle beef. Ek hoop jy hulle beef van mekaar, maar anyway, beef is altyd lekker. I'd say dat met mayonaise man. Anyway, kyk hier man, die was nou kwailik. Maar die is die move so, ja. Ja, die video gaat 'n klein bietjie langer wees. Maar kykie, moenie vergeet om te subscribe, moenie vergeet om te like. Kan ek ook miskien nou al sê, like, kom ons kyk of die video miskien soos 50 likes kan kry. En comment en sê vir my op wat julle voel ek moet nog op react. Nee, klas. Moenie vergeet om vir jou ma te sê, vir jou pa, vir jou niggie, neef, of vir jou suster, vir jou hond en jou kattie. Laat allemaal subscribe op die channel, my bro. Ons gaan nog die ding heel tyd doen. Maar kyk, hier is Walden Paul X. Die mama se kinders.